Asante sana, Silent. Ndatĩka 36, ĩndĩ lainĩnĩ twĩ nake Doctor Ancent Kĩtukũ, nĩ minister wa ũtheu na ũima wa mwĩĩ kana ũiiti. Yes. Kũya ĩndĩ kaũntinĩ ya Masakũ. Yes, ndakĩtalĩ. Ĩĩ, ũvo. Ĩĩ, nĩ mũseo vyũ, tyo waku? Ĩĩ, twamũka nesa. Nĩtwa Bonventure na nĩna Jarvis, vaa nĩ Masanja na Athiani. Asanda. Ĩĩ, Masakũ ndiasya mwamũka nesa. Masakũ twamũka mboko. Ĩĩ. Ĩĩ. Yuĩ. Twenda ũtũtetheesye na ũitetheesya mwĩthukĩĩsya witũ kũelewa o kĩndũ o kĩini kuhusu ũwau ũũ kwĩtwa coronavirus. Ĩĩ. Nĩkwĩtha tũnonie inyuĩ ku Masakũ moombana na gavana na cabinet yake. Ĩĩ. Kũvanga ũndũ mũũthĩnĩkĩa ũwau ũũ wa coronavirus, twona serikali nene nao Minister Mutahi Kagwe ombana na nzama ĩla ĩnaseũviwe president, manengana namba ila mwene nthĩ waĩle ũkũna, lakini ũ mwene nthĩ nũkwenda mbee kwamba kũelewa ĩ, w'o ũũ nĩ ũwau wa mũthemba mwaũ? Ĩĩ, asante, yu nĩ kwĩlwe seo. Kwa mwĩthukĩĩsya witũ, ĩsyĩtwa ninyie Doctor Ancent Kĩtukũ. Ĩĩ. Minister wa ũima wa mwĩĩ na ũiiti kaũnti nene ya Masakũ. Ĩĩ, na nĩw'o nĩtwĩsĩ kana ũũ wĩtwa coronavirus. Ũla nũnambĩĩe kũya China, province ĩkwĩtwa Wuhan, mwei wa December mwaka ũthelile. Na ũũ ũsu nũendee na kũenea nthĩ yonthe. Ĩĩ. Na kwa ũkuvĩ nambelesya mũndũ mũkamba witũ aelewe. Ũũ wa coronavirus nĩ ĩkua ya mũthemba. Ĩĩ. Na kwoou no tũyĩtwe ĩkua ya corona kana ũmo corona. Kama mwakĩ laisi kũyĩta. Na nĩ ũwau ũkwatanw'a kwĩsĩla o kũkoa, kũathimwa, kana kũkethany'a. Na ta ĩkua yĩngĩ, nũndũ nĩsĩtye andũ mũndũ ũtakwatwa nĩ ĩkua. Ĩĩ. Ũkwaisye ũkũyania saensi akethĩa mũndũ nũĩtha ena mutia mũkwĩ ĩũlũ. Ũkethĩa tene mbua ikoa. Ĩĩ. Ayathimoa. Ĩngĩ ũkethĩa nũtonya mbua, ũkethĩa ketha nĩ waenda mũno, ũkethĩa mũndũ akwate nĩ ũla ũũ wa kĩthũi. Ĩĩ. Ĩĩ, na syĩndũ isu, lakini ĩla kĩmatavya andũ maitũ nĩ kana saensi isu syonthe naweta. Ĩĩ. Nĩ maũũ maingĩ mokaa na saensi sya mũthemba ũsu. Ũndũ namina weta ĩkua. Ĩĩ. Yũkaa yĩilye ũu. Mũtwe na joints na syĩndũ sya mũthemba. Na lakini ĩla kĩndũ andũ maitũ nĩ kana kĩndũ kya mbee, ũũ ũsu wa coronavirus ndũnesa ũvika Kenya. Ĩĩ. Nginya ndatĩkanĩ ĩsu tũe. Nĩtwĩsĩ kana ve andũ vekwĩthĩwa na ila syĩtwa rumor mongering. Ĩĩ. Nũndũ ve ĩla ndeke yaumie China yoka. Yu weethĩa andũ maitũ makwatwa nĩ wia, lakini twenda ũtavya andũ maitũ membe na mũĩkĩĩo. Kĩla meũtavw'a silikalĩ syonthe, ĩla nene na ya kaunti, Ĩĩ. kana matavya kana ũũ wa coronavirus ndũnesa ũvika Kenya. Andũ maĩkĩĩe na meeka kwĩmbwa na wia mwingĩ. Ĩĩ. O ũndũ waweta twĩ mũthenyanĩ wa katano, Gavana witũ Doctor Hassan Mutua, Ĩĩ. nũnũmanyisye kĩkundi kyake kya cabinet. Na twaneenea mũno ũũ wa coronavirus. Na tũtonya kwĩka kĩla twĩka nĩ kenda tũsie andũ maitũ maikakwatwe nĩ ũũ ũsu, in case ũkethwa Kenya wĩthĩe vai mũndũ witũ ũnengwa e katika danger. Na gavana witũ nũnafomeie cabinet subcommittee. Ĩĩ. Ĩna mawaziri ana. Na kĩw'ũ, na ũtheu. Waziri wa Ĩĩ. Coordination. Na waziri Alwanga wa roads and public works, na ĩndĩ nye. Ĩĩ. Kĩtukũ nĩũngamĩe ĩ nzama ĩsu. Nĩtũnonie nake mũsumbĩ, na nĩtũnonie nake mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ũtũo wa katano. Ĩĩ. Nũna issue executive order number 2 ya 2020. Ĩĩ. Ya ma minister make, na maingĩ. Sya ũvambana na ũũ ũsu, in case wĩthĩe ndũnalika kũu kwitũ. Ĩĩ. Vau ĩtina vanaĩ na thĩna, andũ maitũ manaĩ na wia, nũndũ ve ndeke yaumie China wa katatũ matukũ 26. Na andũ asu mooka, na ĩndĩ mesa kwĩsũma kũu kwitũ. Ĩĩ. Kĩndũ kya mbee kĩla ngwenda kũelesya mwĩthukĩĩsya witũ nĩ kana andũ asu ĩla mavika airport, nũndũ yu kũu kũvika kũu kwitũ waĩle ĩsĩla katika ports sitũ. Either airports kana seaports, Ĩĩ. kana maybe even SGR, syĩndũ sya mũthemba. Na silikalĩ nĩyĩkĩĩte mĩvango katika kũu kwĩ ala metawa, kwĩ kĩndũ kĩtawa port health, kana andũ ma ũima wa mwĩĩ methaa katika port isu naweta. Na andũ asu onthe mooka, Ĩĩ. Nĩmanathimiwe. Na meethĩwa mate na signs sya ũwau ũsu wa coronavirus. Ĩĩ. Na ĩkyo ĩndĩ manaminie ũlekwa malike ndũanĩ kũla mekalaa. Lakini mayĩkala kĩla kĩĩtwa self quarantine, kana mekale me nyũmbanĩ syoo mateũvulana na andũ angĩ. Ĩĩ. Mĩthenya 14 nĩ kenda ii signs isu syanaweta sya ĩkw'a yu ya corona ikaumĩla. Nĩsyonekana na imwe manakwatya mũndũ, lakini so far, ĩĩ, no mamonitaa na vai mũndũ ethĩwa thĩna ũsu. Na ĩkũlyo ĩla yĩngĩ ngwendaa kũkũlya ndakĩtalĩ nĩ nĩ point ĩsu aweta ya self quarantine, kana ĩndĩ vanatw'ĩkie Achina asu malika, kana ala onthe mekuma nza malika meamba kwĩtenga vandũ va mĩthenya 14. Nĩ kũmaanisya kana wakwatwa nĩ ũwau ũũ wĩkua mĩthenya 14 mawonany'o maw'o mayumĩlaa kana? Yu ndũkailye. Ũu nũndũ kĩla ũwĩthaa wona nini ĩla ĩtawa life cycle yaw'o. Ĩĩ. Yu ũtafiti wĩkĩte kwoneka kana mũndũ amina ũkwatwa, no akwatwa no ũsu, lakini within mĩthenya 14, nĩyo signs syaĩle kwonekana kethwa naw'o. Ĩĩ. Ĩkyu nĩ kĩtumi wĩthĩa mawa mekale me self quarantine mĩthenya ĩsu 14. Nĩ kenda wĩthĩwa ve ithimo syĩnathimwa ikonany'a kana nde naw'o. Ĩĩ. In case ĩkemba ve na signs syambĩa kumĩla ithĩĩtwe eka nthĩ mĩtũkĩ na nũndũ ĩtwĩsĩ vala maĩ. Tũimosa, tũithima, na ĩndĩ makethwa yu me naw'o ĩndĩ. Nĩtwĩsĩ kũseũviw'e ward sya ila syĩtwa isolation ward sya ala matonya ĩthĩwa mũno ũsu. Ĩĩ. Na yu twĩkwatya vai mũndũ ũsu. Tondũ mĩvango yĩkĩwe mĩseo ya ũsia andũ asu maikalike. Na yu mũndũ ũsiĩwe mĩthenya 14, in case, nũndũ life cycle yao nĩ mĩthenya ĩsu 14. Yu mũndũ ũsiĩwe, ũwau ũtanamba kwoneka, ũketha in case e naw'o, no akwatye mũndũ ũngĩ? Yu ĩvinda yu atanamba ĩmba na signs ndakwatye mũndũ. Lakini ĩla twĩkĩte, nũndũ na ona yu mauma kũu kwa nĩmakatavw'a kĩla maĩlĩte kwĩka kũu, maikala me oka vala meikala ũkethĩa ve ĩvango ĩla twĩkĩte mĩseo. Ũkethĩa etewe lĩu vu nthĩnĩ, ũkethĩa ndĩumala kũmanya andũ ala angĩ. Ũkethĩa syĩndũ syake according to kwĩka ndawĩthĩ, akesa ĩmbwa, the unlikely event, akesa ĩmbwa ena ũwau ũsu. Wĩthĩa wĩ mũndũ ĩmwe anakwatya. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndakĩtalĩ. Ĩĩ. Nye ĩkũlyo yakwa nĩ nayo ĩũlũ wa yĩu waendee na ũsũngĩa nĩ aa matengetwe mekwĩtha mayĩitĩwa nyũmba kana maisyaĩw'a nyũmba kana mena ũwau ũsu. Silikalĩ yĩkĩte mĩvango yĩkũ kũkĩĩthya kana asu meĩkala nyũmba mayĩkumaalũka na kũvulana na andũ ala angĩ? Na mesungwa na ũkethĩwa mbaka ona maovisaa ma volisi onamo nĩ ũkwatwa nĩ ũwau ũsu wa coronavirus. Kĩndũ kya mbee ngwenda kwamba kũelesya nĩ kana kĩĩ kĩĩtwa self quarantine. Ĩĩ. Ti kyovo. Kũu na issue ya polisi ndĩkwa raise nũndũ mũndũ ũũ nũeleetw'e akaelew'a kana kĩĩ kĩĩkwa nĩ kenda we mwene na andũ make masũvĩke. Na ala angĩ me vakuvĩ. Ĩĩ. Kwoou kĩĩ ti kyovo wĩthĩe atĩ asikalĩ maendee ũka vu wĩthĩe mavingĩte kana kyaũ. Vaa maeleetw'e na andũ maitũ ma disease surveillance. Ĩĩ. Ala methaa maitambũka maisisya mowau. Me kũu na maendee na ũsisya nyie na mwene nĩ na mawaziri asu angĩ tũnaendie estate imwe ila andũ aa maĩ. Na twakomana na andũ ala angĩ mekalaa katika estate isu na twamaelesya kĩla kĩendee na kwĩkwa. Na twatavya andũ maeke kũmbana w'o thĩna ũla wĩvo. Ĩĩ. Andũ maitũ mekĩiwe wia mũno. Weethĩa yu na ikilio na wĩ lelũnĩ wona mũndũ wĩta Mũchinese. Kazemba. Ũsemba. Ĩĩ. Kĩthũku mũno nũndũ ũkwata ĩno mana kana yu na kwĩna mowau aya. Ĩĩ. Na ku China kũla kũngĩ. Kwĩna ila syĩtawa human rights, no nginya mũndũ atritiwe ta mwanadamu ũla ũngĩ wa kawaida. Ĩĩ. Ĩla ĩngĩ twenda twĩ andũ maitũ twaĩle ũmanya kana twĩkala tũ mistreat andũ aa China twamo nũndũ twaĩle ũmanya kana kwona Kenya maitũ nao mekũya China. Ĩĩ. Ĩna twaĩle kwĩka tũsũvĩte andũ aya. Kwoou kĩu twendee na kwĩka na twendee na wendesya andũ maitũ maeke kũmbwa na wia. Na nũndũ mĩvango yĩvo andũ maitũ ma surveillance maendee na kũsisya kũu ndũanĩ. Ĩĩ. Andũ asu maĩ. Sivitalĩ nene ya Masakũ already nĩtũmĩte ũkwata ila syĩtawa personal protective equipment, kana mĩio ya kwĩsiana wĩthĩe yu andũ maitũ, aiti maitũ. Moka kwona andũ aa mekĩtwe self quarantine. Ĩĩ. Ve ngũa ila mekĩa wĩthĩe maina risk ya ũkwatwa nĩ ũwau ũsu ũkethembwa wĩvo. Kĩla kĩ komiti tuna ĩnaseũvw'e ngavana witũ Doctor Alfred Mutua. Ĩĩ. Nĩtũie mĩvango yonthe. Ĩngĩ nona kwĩ andũ maitũ tũkaie mambĩĩo ũtrinwa nĩ national government kuma ũmũnthĩ. Ĩĩ. In case ũũ ũkembwa wĩ ũndũ twaĩle kwĩka. Already teams sitũ syĩ ready, kethwa mũndũ ĩmbwa onekana sign isu ĩthĩe twosa samples ikathimwa tũ confirm kana ũũ nĩw'o. Ĩĩ. Nĩtwĩkĩĩte, nĩtũminĩte kũenzwa ĩla twĩmba na isolation ward. In case akesa ĩmba vena mũndũ wakwatĩkana ena ũwau ũsu. Ĩĩ. Na mĩvango yonthe ĩtwĩkĩĩte nginya syĩndũ ingĩ twaĩle tũitũmĩa sya ũiiti. Syonthe syĩ vo. Ĩĩ. Kĩla ĩngĩ ngwenda weta nĩ kana twĩna hotline numbers ilĩ. Ila andũ maitũ onthe vala methukĩĩsye na vala maĩ. Ĩĩ. In case makona mũndũ suspicious, matonya ũkũna andũ maitũ maka immediately. Ĩĩ. Na ndisaa nũnenga mwana ĩnengane namba isu. Ũtinamba ũnengana i namba ĩ. Yu kwa mwene nthĩ ũla ũtwĩthukĩĩsye. Nĩ matambya mekũ waĩle kwosa ũkethĩa, in case ũkethĩa wĩ kw'o ũwau ũũ nĩwesie ũkethĩa wĩnamũkwata? Asante, yĩu nĩ ĩkũlyo ĩseo. Kĩndũ kya mbee, nũndũ ũndũ twamina weta ũũ wĩkwatĩka, ũtonya kuma kwa mũndũ ũmwe kũthi kwa ũla ũngĩ kwĩsĩla nzĩanĩ ya kũveva. Ĩĩ. Na kwoou kĩndũ kĩmwe tũũkũlya andũ maitũ, na ũũ ũtekw'o twaĩle kwambĩĩa kũobserve mũno, nĩ twĩ mũno ĩla yĩtawa basic hygiene. Ĩĩ. Ketha mũndũ enekw'a, ayathimwa, nĩtwĩsĩ nĩ mũndũ akunĩka mũnuka na tethya ndanathimwa akwatya andũ angĩ. Ketha mũndũ nũkũkoa, aikoa, ũkethĩa nũkunĩka mũnuka na tethya ndanakoa, droplets ikuma itonya ũvikĩa andũ angĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ ketha mũndũ nĩkwetha uma kĩmia. Ĩĩ. Tũrekomendeaa mũno mũndũ akatũmĩa ka tissue paper. Akamia na ithya yĩkya ka tissue paper kau, ketha no kyone na vandũ vangĩ kenda ĩkenda na ina transfer mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩla kĩngĩ nĩ kũthamba moko. Nũndũ nĩtwĩsĩ maũwau ma nzĩa ya kũveva. Ĩĩ. Sana sana mwathani kũthana kũtethana. Ĩĩ. Vau tũkũlya andũ maitũ wĩthĩe nĩtwambĩa kũobserve ĩla ĩtawa hand washing hygiene. Ethĩa wamina ũkethana na andũ wathamba moko. Ĩĩ. No thamba moko ũtanamba ũya. Ĩĩ. Na syĩndũ sya ũthemba kenda wĩthĩe ndwĩsa ũkwatĩwa nũndũ yu wĩnekw'a, na kĩĩ nĩ kĩndũ twĩsĩ wĩnekw'a. Ũmũkwatie manyũmũ maku, nũkethĩa mũndũ ũsu nũmũkwatie, nũndũ nake atonya ũmũkethya. Ĩĩ. Aisa ĩkwate nyũ, na mũnukanĩ ĩkwata ũkũ, ũsu ũtana twendete mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ ĩndĩ nakyo, twĩsĩ ũndũ nasyo ĩkwĩa coronavirus. Ĩĩ. Yona syĩndũ mbingĩ syĩ similar na makw'a angĩ tũkwatawa ĩmo. Ĩĩ. Na sana sana nĩtwonaa andũ ala makwatawa nĩ ĩkw'a, nĩ ũketha mũndũ maybe immunity yĩ nthĩ kidogo. Kwoou nĩtũkũlya andũ maitũ tũye matunda na nyũnyi, nũndũ yu matunda maikũ Ũkambanĩ. Ĩĩ. Matunda, nyũnyi, nũndũ syĩndũ isu syongelaa immunity katika mĩĩ yitũ. Nĩ kenda ũsĩ ũũ ũkesa kũka, twĩmbwa tũikwatwa ĩw'o. Ĩĩ. Na ĩndĩ yu no nĩneenee kĩndũ kĩĩ kya mask. Ĩĩ, nũndũ andũ aingĩ nana maikũlya ĩ manengwe mask ii syaĩkĩa manyũũ. Kĩla kĩvo, mask ii syaĩle kwĩkĩwa nĩ mũndũ ũla wĩna ũwau. Aha. Kũĩ ala tũte na ũwau, vai mana maĩkĩa mask isu, nũndũ kĩtumi nĩ mask isu syĩkĩawa syĩthaa syĩ uncomfortable. Ĩĩ. Na ũkatata kwĩkĩa mask wĩthĩa nũndũ wĩmbwa wĩ uncomfortable wĩ kenda ĩkala ũimĩ adjust kyaũ. Ĩĩ. In the process wĩthĩa nũkwatangie manyũũ, mũnuka, syĩndũ sya mũthemba. Ĩĩ. Kũĩ andũ maitũ maikembe na kĩwewe. Asante. Membe na mũĩkĩĩo. Ũsu nĩwesa ũvika kũu kwitũ Kenya, na twĩkwata ndwĩsa ũvika. Ĩĩ. Twendee na need, twĩna kawaida. Ĩĩ. Lakini wĩthĩa twĩkala twĩ chonjo kwona mũndũ twambua kwata suspicious. Ĩĩ. Tũkũne ila hotlines kana tũtavye andũ maitũ ma ũiiti na ũima wa mwĩĩ tũmanye process ila twaĩle kwosa. Ĩĩ, no manenge namba yu. Ĩĩ, namba ya mbee nĩ 254. 254. Ĩĩ. 11. 11. 00. 00. 25. 25. 34. 34. 6. 6. Nĩtũngĩlĩe naĩ kana wakwata? Nakwata 254110025346. Ĩĩ. Ĩla ĩngĩ? Namba ya kelĩ nĩ 2, 5, 4, 1, 1, 0, 0, 2, 5, 3, 4, 5. Ĩĩ. Ĩĩ. Ii nĩ sya andũ ma Masaku kana no kĩla mũndũ? Ii nĩ sitũ sya Masakũ, ĩno ya mbee namũnenge ĩsu nĩ ya Mavoko. Ĩĩ. Nũndũ ĩtũmĩte ũmanya kana yũka vala vanambolikila sana sana nĩ kwĩsĩla Mavoko sub county. Ĩĩ. Nũndũ yekwatanĩte na Nairobi vaa Jomo Kenyatta International Airport. Ĩĩ. Ũla nĩ ĩsu ya mbee nanengane nĩ ya mũndũ witũ wa, nĩ ya yĩkala na mũndũ witũ ũlũngamĩe ũima wa mwĩĩ Mavoko sub county. Na ĩno ĩngĩ ya kelĩ, ĩĩ, nĩ ya ũla ũngamĩe disease surveillance, county public health officer. Ĩĩ. Wa Machakos County yonthe kũwĩthĩa, lakini syelĩ nĩ kũna kĩla vandũ, lakini syelĩ nĩ sya Masakũ. Asante sana ndakĩtalĩ. Ĩĩ. In case ĩndĩ vakaumĩla ũndũ ũngĩ no tũ contact. Asante. Thank you sana. Karibu. Aya, ũsu ndakĩtalĩ kana Doctor Ancent Kĩtukũ nĩ minista wa ũtheu na ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Masakũ. Na nĩona ĩndĩ Lawrence Matolo, kana Masikia na mbisi taingĩte, ũũ nĩ lecturer kwa Machakos University mbee ĩndĩ. Ndakĩtalĩ nĩwatethya wĩa mũseo. Yes. Ĩndĩ kũvetanga vwiola wĩvo, ĩĩ, andũnĩ ĩndĩ kũkonia ũwau wa coronavirus. Kũ nake mwene nthĩ nĩkwate nake no wakwata o kĩndũ. Kwete no wakwata o kĩndũ. Naku no wakwata o kĩndũ. Nakwe nakwata o kĩndũ. Kwanza yu ngethi syo kethanya kwoko ndipo. Ine ngota, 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 ngota. Ĩĩ, etha ndũ ngota, etha ndũ ngota we yu. Nũndũ ndĩkĩla sana ũkenya ngathi ũthamba. Ngota. Kau ngota. Nakwata kau yu. Na nĩkwate wa manya kana nao kũya nesa nĩ, ĩĩ, kuongela immunity yaku. Ĩĩ, wĩsa kĩthania na vinya. Ndio kwatwa makua. Mau ala mena vitamin C, nyũnyi, Ĩĩ, yes. Matunda. Wĩtawa mkunde. Mkunde. Ũtwesela makwa mama saingi wĩte mkunde. Ĩĩ, mkunde.